ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਮਵਰਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਚੈਟ GPT ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ। AI ਇਜ਼ ਐਵਰੀਵੇਅਰ। AI ਹੁਣ ਹਰ ਪਾਸੇ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ AI ਤੋਂ ਬਚ ਕਿਵੇਂ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਪੈਣਾ ਵੀ ਅਸੀਂ AI ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। Previously, it was thought coding is a cool job. Yeah. Best job in the world, pays a lot, hundreds and thousands of dollars, and believe it or not, some of the AI coders make millions of dollars per year. Okay. One thing we have to keep in mind is those jobs are not safe anymore. ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਅੱਜ ਫਨ ਵਾਸਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕੀ ਉਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਕੱਲ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ AI ਤੋਂ ਡਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਟ ਸਾਨੂੰ ਰੀਜ਼ਨ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਡਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। AI and the technology surrounding it cannot solve problems end to end. The third category that I'm talking about is people who have understanding कि मेरी इंडस्ट्री है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, जो लॉ इंडस्ट्री है, जो म्यूजिक इंडस्ट्री है, ये डेटा की हैगा, and then what are the tools available so that I can solve this business problem. When that code is produced by ChatGPT, like those software are not defect free, so ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ testing plays a very very important role, and to test the software produced by AI, we will use AI. Testing software aa Hanji. Yeah. In the world of software testing, people who understand how the software is written and understand what are the tools available to test the software will be the winners. डरो ना कि मैं करूँगा पता नहीं की होगा ਜਾਂ मैं ਇਹ करूँगा मैनू यूज़ करना होगा. So don't be afraid. Take some risks. The most important part, as I said, is doing it, not just keep talking about it. कुछ भी करो, ChatGPT यूज़ करना शुरू कर दो, किसी भी पर्पस लिए यूज़ करना शुरू कर दो, for productivity, for time efficiency, for learning purposes. मैं AI ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਆਰਟੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜਾਣੀਏ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਅੱਗੇ ਦੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਫਿਊਚਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਨੂੰ ਸ਼ੇਪ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ AI ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸ਼ੋਅ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਮਵਰਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਚੈਟ GPT ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ। AI ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, AI ਦੇ ਨਾਲ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਬਣਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਘਰ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ AI ਤੋਂ ਹੈਲਪ ਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਆਫਿਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਨੇ ਜਿੱਥੇ AI ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਉਹ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸੋ ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਟੀਨਏਜਰਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ AI ਇਜ਼ ਐਵਰੀਵੇਅਰ। AI ਹੁਣ ਹਰ ਪਾਸੇ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ AI ਤੋਂ ਬਚ ਕਿਵੇਂ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਪੈਣਾ ਵੀ ਅਸੀਂ AI ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਅੱਜ ਫਨ ਵਾਸਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕੀ ਉਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਕੱਲ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕੁਝ ਸਹਾਇਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਰੀਅਰ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ AI ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਇਸ ਵੇਲੇ 10th ਗ੍ਰੇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, 11th ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, 12th ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ, ਯੰਗਸਟਰ ਹੋ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵੀ ਇਹ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈਗਾ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਡਿਸਕਸ਼ਨ। ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰੇਡ 11 12 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਉਹ ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸ਼ੋਅ ਨੂੰ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵੀ ਦਿਸ ਸ਼ੋਅ ਇਜ਼ ਫੋਰ ਯੂ। ਸੋ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਮਲਹੋਤਰਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਅਤੇ AI ਐਕਸਪਰਟ ਨੇ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਗੇ, ਇਹ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰਨਗੇ ਕਿ ਯੰਗਸਟਰਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ AI ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲਰਨ ਕਰਨ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਰੀਅਰ ਅਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪ੍ਰਪੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ AI ਡਰਿਵਨ ਫਿਊਚਰ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਮਲਹੋਤਰਾ ਕੁਝ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਫਸਟ ਹੈਂਡ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸ਼ਰਾਵਨੀ ਨੇ ਅਤੇ ਗੁਰਸ਼ਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਨੇ ਅੱਜ, ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਓਨ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਿਸ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਗੇ ਕਿ AI ਟੂਲਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲਾਈਫ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਦਲਦੇ ਹੋਏ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਇਹ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜੀ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਮਲਹੋਤਰਾ ਨੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਲਜੀਤ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ? ਜਸਮੀਨ ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਥੈਂਕਸ ਫॉर ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ ਬੈਕ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਅਗੇਨ ਫॉर ਕਮਿੰਗ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਾਫੀ ਸ਼ੋਅ ਹੁਣ ਬਲਜੀਤ ਜੀ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਬਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ ਜੀ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਕਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ
ਕੰਪਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੀ? ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर दैट ਕੁਐਸਚਨ। ਮੇਰਾ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਆਮ ਅ ਟ੍ਰੇਨਡ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਾਇੰਟਿਸਟ। ਮੈਂ PhD ਕੀਤੀ ਸੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਅਲਬਰਟਾ ਤੋਂ ਲੌਂਗ ਟਾਈਮ ਅਗੋ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੋਸਟ ਡੌਕ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਸਿੰਗਾਪੋਰ। ਆਈ ਡਿਡ ਮਾਈ ਅੰਡਰਗ੍ਰੈਡ ਫਰੋਮ ਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਆਫ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਬੈਕ ਇਨ ਇੰਡੀਆ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾਰਥ ਸਾਊਥ ਗਲੋਬਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈਗਾ। And I worked through corporations as a researcher, software programmer, and then my last position, corporate position, was vice president of research at a company that was very successful. 2008 onwards, 9 onwards, I left the corporate world and I built my own company, Tej Lab. So Tej Lab is a company which is focused on API and AI technology. Without going too much into the technical details, essentially we are at the forefront of applying these technologies to solve various enterprise problems. Security diya, compliance diya, in a software systems nu kidda integrate karna to bring intelligence and automation. AI is all about intelligence and automation. So that's my brief background. My experiences come from working with universities as well. I'm an adjunct professor at UNBC and several other institutes. ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। I'm very passionate educator, so ਜਦੋਂ ਵੀ opportunity ਮਿਲਦੀ ਹੈ I go back to teaching ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕੰਪਨੀ 'ਚੋਂ ਟਾਈਮ ਕੰਮ ਕਰਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਯੰਗ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਸ਼ਰਾਵਨੀ ਤੇ ਗੁਰਸ਼ਾਨ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਸਕੋ ਜੀ ਕੁਝ। ਇਹ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਣਗੇ, ਆਪਣਾ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇਣਗੇ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਰਾਈਟ, ਸੋ ਆਈ ਹੈਵ ਐਕਸਪੀਰੀਐਂਸਿਸ, ਦੋਜ਼ ਆਰ ਮਾਈ ਐਕਸਪੀਰੀਐਂਸਿਸ। maybe some people are not able to connect. Perhaps they look upon you from various inspirations point of view. ਮੇਰਾ ਪਰਪਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣ ਦਾ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸ਼ਰਵਨੀ is a young mom. She became, she has a daughter. But kudos to her. It takes a lot of courage to come back to the workforce. So she recently graduated with an MBA program from a university. She approached us, can I get some exposure to these technologies? I'm trying to get back to us. This is a conversation between her and my team. We definitely welcomed her. She is part of our team, volunteering on certain aspects of our technology. This is helping her understand a larger ecosystem. And as I said, being a young mother, it takes a lot of courage to come back. Jo tode gap aa janda hai. Gurshan is a young student. We actually picked him up, believe it or not, as a high school student when he was still in grade 12. Again, he's a brave. He was a brave boy, not knowing what he's getting into. But he did an amazing work with us, and I was so impressed, not just with Gurshan but the entire talent pool we had picked from our local BC schools. And we gave them certain tasks, and they learned so quickly. They understood those tasks and really contributed to what we were trying to do as a company. So another background. So Gurshan as a young student, and Sravani as a young mother getting back into the workforce, we empowered them through our ecosystem, through our technology, so they can get back to wherever they aspire to become. So Sravani, maybe I gave enough introduction about you, but maybe you want to say a few words. First of all, thank you to Red FM and Dr. Baljeet Malhotra sir for giving me this opportunity to share my experience. As Baljeet sir said that I'm a young mom. I have done my bachelor's in electronics and communication in 2014. Okay. And I took because of my family responsibilities and motherhood, I can't able to continue my career for several years. After almost 10 years, I restarted my career by pursuing MBA program, and later I joined Tej Lab as an intern. Initially, I was nervous. Even I doubted by myself, and I don't have any courage to continue restart my career. But somehow I took that courage, and because of the Baljeet sir, I restarted my career in Tej Lab as an intern. It helped me a lot, and on top of that, it opened
it opened doors for my future goals in data related fields while working with this API and AI technologies. I unknowingly came to know that I'm working on data essential topics like data validation, identifying duplicates and correcting inconsistencies like that. It also developed my analytical thinking without following the blind patterns in a way. My critical thinking has improved a lot. Like if something happens, I was able to think why it happens and how it is going to work like that. And apart from that, I also adapt to use new AI technologies like ChatGPT. Because of that AI tools adapting, I became an independent learner instead of depending on meetings for the doubt clearance. For all the youngsters over there, I'm suggesting everyone treat AI tools like ChatGPT as your personal learning friends. Ask questions as many as you want. If you don't understand a concept, ask it again and again. Don't be afraid of failure. If you fail, then learn from that situation and implement that situation in next steps. Improve your growth of yourselves. Lastly, with continuous learning, consistency, patience, success will come one day. 100%. Gurshan, ki kehna chahoge? Well, yeah, I guess I'll just do a little introduction then. But as Dr. Baljeet said, I'm a recent graduate from BCIT. I studied computer science there. But prior to that, about 3 years before that, I worked alongside Dr. Baljeet with API management and API integration. I had no idea what any of that really meant. I wasn't even too fond of computers at the time either. Okay. But, I worked with him for a while, and it kind of showed me, what's possible with all this. It's not just games, not just websites, but you can, do it yourself now. And since then, I graduated this January. I've been trying to work with the community. I recently published a website called the surreybulletinboard.ca, where the community can put posts about job openings, posters, anything along those lines. And now I'm just continuing to gain more knowledge, just kind of progress my career and just trying to, Yes. Thank you, Shravani and Gurshan. ਤੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਸਾਬਤ ਹੋ ਗਈ ਦੋਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਤੋਂ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਟੀਚਰ ਸੋ ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਯੰਗਸਟਰਸ ਨੇ ਜੀ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੈਟ GPT ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ AI ਵਰਗੇ ਟੂਲ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹ ਬੱਚੇ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਲਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨਾ ਕਿੱਥੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂ ਬੇਸਿਕ ਕੀ ਹੈਗਾ ਸੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿਓ ਜੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਇਹਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ That's a really good question. When I was preparing my notes for this show, मैं इस चीज़ ਨੂੰ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ divide ਕੀਤਾ. And the reason for that particular thought process was not everybody wants to build technology. Some people are very comfortable using technology to solve problems, right? So मैं ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਿੰਨ categories ਦੇ ਵਿੱਚ divide ਕੀਤਾ. ਇੱਕ ਸੀਗਾ like core technology AI ਨੂੰ build ਕਰਨਾ which is more technical. You need understanding about programming languages. You need to understand what a software system is. You need to understand how to put those components together to build the system. Programming ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ data understanding ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਦੂਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਆਪਣੀ there are some career choices I had put it together here ਜਿੱਦਾਂ ਵੀਡੀਓ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਜ਼ੂਅਲਸ ਹੈਗੇ ਆ ਰੀਲਸ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ there is a lot of AI technology being used but that's not the only choice. ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੇਡੀਓਲੋਜਿਸਟ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਰੇਡੀਓਲੋਜਿਸਟ ਦੀ ਜੌਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਲੋਟ ਆਫ AI ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਵਿਲ ਵਾਈਪ ਆਊਟ ਸਮ ਆਫ ਦੋਜ਼ ਲਰਨ ਕਰੋ ਕਿ ਕਿਸ ਟਾਈਪ ਦੀ ਇਮੇਜਿਸ ਕਿਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਆਡੀਓ ਕਿਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਮਲਟੀਮੀਡੀਆ AI can consume to produce various kinds of artifacts. ਜਿੱਦਾਂ ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਵਿਦਆਊਟ ਗੈਟਿੰਗ ਇਨਟੂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਰ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਸੈਂਪਲ ਵੈਲ ਨੋਨ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਸਿੰਗਰਸ ਦੇ ਕੇ
ਆਪਣੀ ਲਿਰਿਕਸ ਦੇ ਕੇ ਕੈਨ ਯੂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਇਨ देयर ਵੌਇਸ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ਲੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਪੇਂਟਿੰਗ ਹੈ ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਆਰਟ ਹੈ ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਕਰਾਫਟ ਹੈ ਡਿਜ਼ਾਈਨਸ ਹੈ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਆਟੋਮੇਸ਼ਨਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਥਰਡ ਕੈਟੇਗਰੀ ਹੈ ਵਿਚ ਆਈ ਕਾਲ them more of a hybrid approach and that is very close to my heart and I tell you what it is and then why it is close to my heart ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ AI ਤੋਂ ਡਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਬਟ ਸਾਨੂੰ ਰੀਜ਼ਨ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਡਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਉਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਮੇਨ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਐਡਵਾਂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ there are a lot of automation intelligence is happening maybe at some point in time ਸਾਡੇ ਦੋਨਾਂ ਦੀ job replace ਹੋ ਜਾਏ and I'm not saying this in a very lighter way this is a possibility but what could happen is AI and the technology surrounding it cannot solve problems end to end ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ not only technology use ਕਰਨਾ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ but ਤੁਹਾਨੂੰ business processes understand ਕਰਨਾ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ maybe I'll point out to Gurshan mentioned something very important and Sravani also mentioned something important which was about data cleaning ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ without going into the technology again ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੀ audience ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਵਾਸਤੇ AI ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ data plays a very important role ਇਹ ਡੇਟਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਡੇਟਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੋਂ ਗੂਗਲ ਇੰਡੈਕਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਪੀਸਿਸ ਆਫ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਫਰਮ ਵੈਬਸਾਈਟਸ ਫॉर ਡੈਕੇਡਸ ਐਂਡ ਡੈਕੇਡਸ ਫੇਸਬੁੱਕ ਕੋ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਹੈਗਾ ਹੋਰ ਬਥੇਰੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਬੜਾ ਵਾਸਟ ਡੇਟਾ ਹੈਗਾ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਆਪਣੇ ਡਿਜੀਟਲ ਬੁੱਕਸ ਹੈਗੀਆਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਡੇਟਾ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੇ ਇੰਡੈਕਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸਟਰਕਚਰ ਕਰਕੇ ਉਸ ਡੇਟਾ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤਾਂ ਜੋ AI ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰეკਮੈਂਡੇਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕੇ ਈਵਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ AI ਆਲਰੇਡੀ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਕਰ ਰਹੇ ਜਿਵੇਂ YouTube ਰეკਮੈਂਡੇਸ਼ਨ ਹੈ ਦੈਟਸ ਐਨ AI ਇੰਜਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ਮੈਂਟ ਦੈਟਸ ਅ AI in the background learning from your data that you have already contributed so ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਸ ਡੇਟਾ ਦੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਹੈ ਫॉर एग्जांपल ਹੁਣ ਮੈਂ ਗੁਰਸ਼ਾਨ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਸਮਥਿੰਗ ਹੀ ਬਿਲਡ ਅ ਪੋਰਟਲ ਵੇਅਰ ਯੂ ਕੈਨ ਪੁੱਟ ਯੋਰ ਜੌਬ ਪੋਸਟਿੰਗਸ right so in this kind of context I mean kudos to them they are trying to understand the basics behind it ਕਿਹੜਾ ਡੇਟਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਡੇਟਾ ਨਾਲ AI ਕਿਸ ਟਾਈਪ ਦੇ ਆਨਸਰ ਦੇ ਸਕਦਾ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਰਿਲੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਾਡੀ ਹਿਊਮਨ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਿਸ ਹੈ ਜੋ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜੋ ਅਸੀਂ ਲਿਖਿਆ ਜੋ ਸਮਝਿਆ ਉਹਦੇ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਨਸਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਸੋ AI is no different ਉਹ ਨੌਲੇਜ ਉੱਥੋਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਡੇਟਾ ਨੂੰ ਬਟ ਉਹ ਡੇਟਾ ਨੂੰ ਸਟਰਕਚਰ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦੇ ਡੇਟਾ ਦਾ ਬੜਾ ਸਟਰਕਚਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ AI ਨੂੰ ਉਹ ਡੇਟਾ ਇੱਕ ਫਾਰਮੈਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਸੋ the third category that I'm talking about is people who have understanding कि मेरी इंडस्ट्री है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है जो लॉ इंडस्ट्री है जो म्यूजिक इंडस्ट्री है ये डेटा की हैगा and then what are the tools available so that I can solve this business problem ये ਜਿਹੜੀ third category है ना that is going to be the winning into the AI space ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਬੇਸਿਕਲੀ not just knowing कि technology build ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ that will help you ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਦੈਟਸ ਈਵਨ ਬੈਟਰ ਬਟ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕੀ ਸੋਲਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੀ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀਗਾ if you're a musician you don't need to be changing your line you can learn what are the tools available ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ it's like restaurant ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਖੁਦ ਸ਼ੈਫ ਹੈਗੇ ਹੋ right you cannot go wrong with the quality at least ਤੁਸੀਂ quality ਦੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ knowledge ਹੈ right but that doesn't mean you need to be in the kitchen all the time because you are focused on customers you are focused on marketing you're focused on other things so I gave like 3 categories ਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਲਈ ਮੇਰਾ ਮੈਸੇਜ ਇਹ ਹੈਗਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਕਰੇਜ ਕਰੋ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਬੋਟਿਕਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ sometimes we forget ਕਿ robotics is different than AI but these technology and sciences which AI is are coming together not just ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਚੈਟ GPT ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਰੋਬੋਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਣੀ ਹੈ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਣੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ AI ਨਾਲ ਆਪਰੇਟ ਕਰਨਗੇ ਜੀ ਗੁਰਸ਼ਾਨ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੈਬਸਾਈਟ ਡਿਵੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਇਦਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਵੈਬਸਾਈਟ ਬਿਲਡ ਕਰਾਂ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਲੋਕ ਪੋਸਟਿੰਗਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਸ ਪਾਸੇ ਹੀ ਥੋੜਾ ਮਾਈਂਡ ਸੀਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਜਾਣਾ ਆਪਣੇ ਕੈਰੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ well yeah like well I used to work for Teach Labs about 4 years ago Acha. and I said before that I was kind of on the fence about computers as a whole because I was a little bit scared of AI
But as I went through school at BCIT, I learned that AI can't do everything. You know, we need to learn how to use AI to help us. 100%, yeah. Right. So throughout my school, I used AI, and now I've just been building websites because I found my passion. And I've been making the website you spoke about, surreybulletinboard.ca. And I used my knowledge from Tej Labs to work with APIs, Okay. which is kind of just using other people's websites on my website. Oh, okay. Okay. And then, so I've been making that website. I have it so that the community of Surrey can post anything from job openings to garage sales to anything of that sort. And they can put on the website and they can see everything that's happening in the community. And then, that's really... That's good. ਤੁਸੀਂ community ਦੀ भी help कर देती। श्रावणी, कोई भी सॉफ्टवेयर है उसको आई थिंक जैसे हम पहले बात कर रहे थे ऑफ एयर भी टेस्ट भी करना पड़ता है उसको, क्या जो टेस्टिंग सॉफ्टवेयर की डॉक्टर बलजीत बात कर रहे थे उसके बारे में अगर आप थोड़ा बता सकें। Yes. AI makes software testing very fast, in a very fast way, and also smarter. I should mention, in the past, if a person wants to write a test case, it will take a long time. But now automation with this AI automation will came into existence, and the test cases are also written by this AI. So it helps us to save time and focus more on complex scenarios to improve the productivity. डॉक्टर बलजीत कुछ ऐड करना चाहोगे? Yeah, especially to Shravani's part. It's a very important aspect to understand. Previously, it was thought coding is a cool job. Yeah. Best job in the world, pays a lot, hundreds and thousands of dollars, and believe it or not, some of the AI coders make millions of dollars per year. Okay. And companies compete to hire them. One thing we have to keep in mind is those jobs are not safe anymore because AI can produce the code. AI can write the software now. So we don't need entry-level software engineers, to be honest. Bad news for Gurshan. But I think we all appreciate that. Yes. AI can produce a code, but AI cannot understand the entire business process. When AI produces the code, now go back to my previous example, ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਜਿਹੜਾ software ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ data ਹੈਗਾ. I don't know ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਪਰਸਨਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈਗਾ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਨੂੰ ਦੇਖੋਗੇ ਨਾ ਅਲਫਾ ਨੂਮੈਰਿਕ ਕੈਰੈਕਟਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਐਂਡ ਯੰਗਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਹੋਗਾ, HTML ਲਿਖਦੀ ਆ, ਜਾਵਾ ਜਾਣਦੇ ਆ, C++ ਲੈਂਗੁਏਜਸ ਲਿਖਦੇ ਆ. When that code is produced by ChatGPT, like any other product or rather Claude, there are other systems. ChatGPT ਤੁਹਾਡਾ natural language interaction ਵਾਸਤੇ ਆ. There are systems that are more designed for producing software. But like those software are not defect free. Most importantly, ਉਹ software ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਰਿਹਾ? ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ intellectual property ਤਾਂ ਨਹੀਂ infringe ਕਰ ਰਹੇ. ਹੁਣ ਇਹ ਦੇਖੋ US ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਕੇਸਿਸ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀਜ਼ ਔਰ consortium of libraries are suing companies like Google and all that ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ intellectual property use ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ and all that work that is produced this is not fair. So a legal system ਚੱਲ ਰਿਹਾ. When those AI systems produce those artifacts including software, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਚ ਲਾਇਸੈਂਸਿੰਗ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਆਇਆ ਕਿੱਥੋਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ AI ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਦਾ ਡੇਟਾ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਹੀ ਆਇਆ ਨਾ. ਬਿਲਕੁਲ. ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਸਟਿੰਗ ਪਲੇਜ਼ ਅ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰੋਲ ਐਂਡ to test the software produced by AI, we will use AI. ਟੈਸਟਿੰਗ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਆ ਜਾਂਦਾ. ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੇ AI ਦੇ ਸਿਸਟਮ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ. ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਗੱਡੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਵਹੀਕਲਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਟੈਸਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਟ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਲੋਟ ਆਫ ਆਟੋਮੇਸ਼ਨ ਟੈਸਟਿੰਗ. ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬੈਠ ਕੇ ਟੈਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਹੈਗਾ. So what Sravani mentioned is very very important. In the world of software testing, people who understand how the software is written and understand what are the tools available to test the software will be the winners. जी.
ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਸਮਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਬੱਚੇ ਹੁਣ ਫ੍ਰੀ ਹੋਣੇ ਆ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਸੁਣ ਰਹੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ 10ਵੀਂ 11ਵੀਂ 12ਵੀਂ ਵਾਲੇ ਗ੍ਰੇਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ, ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਜੀ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਲਰਨ ਕਰ ਸਕਣ AI ਨੂੰ? ਕੁਝ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲਸ ਵਿਦ ਗੂਗਲ AI ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸਕੋ ਜੀ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਨਕਰੇਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਲਈ, ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੇ ਆ? Yeah, I think this is the essence why we are meeting today. Yes. ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ 2 ਸੈਗਮੈਂਟ 'ਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਦਾ। ਇੱਕ ਫ੍ਰੀਲੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਟੂਲਸ ਵਿਚ ਆਰ ਆਨਲਾਈਨ ਅਵੇਲੇਬਲ, ਤੇ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹੈ ਇਨ ਪਰਸਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹੈ, but also some paid programs. So let me start with the freely available online programs. ਆਪਣੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ, ਗੂਗਲ ਹੈਗੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਾਫੀ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਹੈ, ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਲਰਨ AI ਫੰਡਾਮੈਂਟਲਸ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਗੂਗਲ ਕਰੋਗੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਬਾਰੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਹਾਂ, ਗੂਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੂਗਲ ਦੇ AI ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਰੇ ਹੈਗਾ। ਦੂਜਾ ਇੱਕ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਪਾਈਥਨ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੈਗੀ ਆ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਫਰੋਮ ਏ ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਆਈ ਫੋਰਗੋਟ ਦ ਨੇਮ, ਬਟ ਮੇਰੇ ਨੋਟਸ ਹਾਰਵਰਡ ਵੱਲੋਂ ਹੈ। ਓਕੇ, ਯਾ ਇਹ ਵੀ ਆਨਲਾਈਨ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ। And of course, Teach Lab, the online platform again. You can go to teachlab.com, and from there you can go to API discovery, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ AI, API programs ਹੈਗੇ। ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ lot of videos are there. ਠੀਕ ਹੈ। If you want, I can leave those details with your reception, and people can contact. If they have any particular question, they can also send email to us at info@teachlab.com. Okay. And also they can call us at 604-499-7411. ਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਆ ਗਏ ਤੁਹਾਡੇ ਫ੍ਰੀ ਰਿਸੋਰਸਿਸ। ਹੁਣ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਐਂਡ ਲੰਗਾਰਾ ਕਾਲਜ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਬਟ ਥੀਜ਼ ਆਰ ਪੇਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ। But I encourage them because these are reputed institutes, right? So ਕਈ ਵਾਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, they charge you money, but you don't know what value you will extract from them. And I especially ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਉਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਐਂਟਰ ਕਰਾ ਸਕਣ, look for those programs that are more authentic, talk to them. ਤੇ UBC or Langara, these are reputed institutions. ਔਰ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਮਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਰ ਰਨ ਬਾਏ ਸਮ ਵੈਲ ਨੋਨ ਇੰਸਟਰਕਟਰਸ ਔਰ ਪੀਪਲ ਹੂ ਆਰ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦੈਟ ਈਕੋਸਿਸਟਮ, ਅਤੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣ। ਕਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗੇ 2 ਵੀਕਸ ਦੇ, ਕਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ 1 ਵੀਕ ਦੇ। ਉੱਥੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਈਥਨ ਸਿਖਾਉਣਗੇ ਜਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਗੇ ਡੇਟਾ ਮਾਡਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਐਂਡ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਦੇ ਵਿਲ ਆਲਸੋ ਵਰਕ ਇਨ ਗਰੁੱਪਸ ਟੂ ਡੂ ਸਮ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ, ਹੈਂਡਸ ਔਨ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ। ਜਿੱਦਾਂ ਗੁਰਸ਼ਾਨ ਸੀਗਾ, ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਇੰਟਰਨਸ਼ਿਪ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਤਾਂ ਵੀ ਗੇਵ ਹਿਮ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਕਿ ਲਰਨ ਕਰੋ APIs ਕੀ ਹੈ, ਡੇਟਾ ਨੂੰ ਕਿਊਰੇਟ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਰਾਵਨੀ ਨੇ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਡੇਟਾ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਡੇਟਾ ਇਜ਼ ਦ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ for your AI. ਜਿੱਦਾਂ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਬ੍ਰਿਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਜਾਂ ਬੇਸ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਡੇਟਾ ਨੂੰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਸਮਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਟੀਚ ਕਰਦੇ ਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਿੰਗ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਐਜ਼ ਡੇਟਾ ਆਸਪੈਕਟ। ਫਿਰ ਆਫਕੋਰਸ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਐਡਵਾਂਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀਜ਼ ਵੀ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਬੱਚੇ ਦੇ ਇੰਟਰਸਟ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਕਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਰੋਬੋਟਿਕਸ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ। I think there is a very nominal fee that parents have to pay ਅਗਰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੰਟਰਸਟ ਹੈਗਾ, but it's a small fee. I think parents if ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈਗਾ then parents can look into that. So these are some of the resources that they can use. ਜਦੋਂ AI ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, AI ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨਾ ਨਿਗਲੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਆ ਗਈ ਹੈ, AI ਸਾਡੇ ਅੱਗੇ ਹੈ, ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਣਾ ਪੈਣਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਡੈਪਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਤੋਂ ਡਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਸਗੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਇਹਨੂੰ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਦਈਏ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਟਾਸਕਸ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਈਜ਼ੀ ਬਣਾ ਸਕੀਏ। ਗੁਰਸ਼ਨ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਯੰਗ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਕਿਵੇਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ ਜੀ? ਜੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲੇਮੈਨ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਨੀ AI ਦੀ ਨੌਲੇਜ, ਸੋ ਕਿੱਦਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ? It's just about knowing what it's capable of. I was lucky; my parents always helped me out with everything I can do, and it's important that you should be helping your kids out with their passion, computers or not. If they hadn't helped me out, then I wouldn't have been able to even start. So with the support of my parents, easily I was just able to be exposed to everything, and I saw the things I wanted to learn,
and they let me learn them. Okay. So I learned AI. I was able to join T's lab Yes. with Dr. Baljeet, and I learned that. So I was kind of set on the right path from, Yeah. since I was a kid. So yeah. Shravani, what do you want to say? Yeah. From my personal experience, I would say that it was never too late to start something Yeah. new. Don't be afraid of your first step. Even most of the success people in the world started from that step only. Technology is changing for every generation. People who are continuously learning and adapting to new technologies will always find the better opportunities. My final suggestion for youngsters is to learn slowly, understand concepts deeply, and build strong fundamentals instead of rushing. Yes. With consistency and patience are the keys to success. ਗ੍ਰੇਟ ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਕਿਵੇਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰੀਏ ਜੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸਿੱਖ ਹੀ ਲੈਣੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਲਾਈਫ 'ਚ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਹੈਗਾ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਐਡਵਾਂਸ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ ਨਾ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਫੋਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਐਪਸ ਨੇ ਬੱਚੇ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਫੋਨ ਲਈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਸੋ ਸੇਮ ਵਿਦ AI ਸੋ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕਿਵੇਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜੀ I think Gurshan mentioned something important, and I still remember that day. He was in high school, and we had started a program with high school. क्योंकि dogwood diploma जो अपने BC दिंदा ना, ਉਹਦੇ ਚ कुछ minimum hours ਦੀ requirement है students ਨੂੰ volunteer करना पैंदा. ਤੇ ਜੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ. Lot of schools struggle क्योंकि इंडस्ट्री अपने इन्नी नहीं है जिथे कि टेक्नोलॉजी स्पेसिफिक ਤਾਂ ਕੋਈ ਡੈਂਟਲ ਆਫਿਸ ਤਾਂ ਹੈ ਹੋਮ ਡੀਪੋ ਤਾਂ ਹੈ ਬਟ ਯੂ ਡੋਂਟ ਹੈਵ ਲੋਟ ਆਫ ਟੈਕਨੋਲॉजी ਕੰਪਨੀਜ਼ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰ ਸਕਣ so much credit to Gurshan and his parents. I still remember her mother came to our office. She sat there. I don't know. I don't even know her name now, but I still remember this incident. She came. She brought him in. And asked me some questions. I was wondering why she's asking questions. But the story I'm trying to tell is parents need to be engaged. Just like Gurshan said, very important, that his parents encouraged him to pursue these technologies. And parents like her, they didn't stop there. They asked the companies. They wanted to see what this company does. They wanted to see. So look around your network. Contact us, ask people like community members like you ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਪਰਸਿਊ ਕਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਨੈਟਵਰਕ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਵੋਲੰਟੀਅਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸੋ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇਹ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਬਟ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਇਹ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਸ਼ੌਂਕ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ ਕਈ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ so creating opportunities for them is what we can do as a community members, as leaders, technology leaders in this community. ਤੇ ਲਾਸਟ ਬਟ ਨਾਟ ਦ ਲੀਸਟ ਸੋ ਇਹ ਪੇਰੈਂਟਸ ਲਈ ਸੀਗਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ students and youngsters who are looking to enter into this field ਮੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਐਡਵਾਈਸ ਹੈ ਕਿ just do it. Just do it. ਡਰੋ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਰੂੰਗਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰੂੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੋਊਗਾ ਸੋ ਡੋਂਟ ਬੀ ਅਫਰੇਡ ਟੇਕ ਸਮ ਰਿਸਕ ਠੀਕ ਹੈ ਕਰੂੰਗਾ ਹੋਊਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਤਾਂ ਨਾ ਸੀ ਸੋ ਡੋਂਟ ਬੀ ਅਫਰੇਡ ਟੂ ਫੇਲ ਬੀ ਰਿਸਕ ਟੇਕਰ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰੋ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੈਬਸਾਈਟ ਬਣਾ ਲਈ ਤਾਂ ਵੈਬਸਾਈਟ ਡਾਊਨ ਆ ਗਈ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵਰ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰਤਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰਤਾ ਡੋਂਟ ਬੀ ਅਫਰੇਡ ਮੇਕ ਦੋਜ਼ ਮਿਸਟੇਕਸ ਬਟ ਡੋਂਟ ਰਿਪੀਟ ਦ ਸੇਮ ਮਿਸਟੇਕਸ ਬਿਕਾਜ਼ then it's stupidity, right? So make those mistakes, build some technology. The most important part, as I said, is doing it, not just keep talking about it. कुछ भी करो, ChatGPT use करना शुरू कर दो, किसी भी purpose लिए use करना शुरू कर दो for productivity, for time efficiency, for learning purposes. ते last ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਹੈਗਾ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂ start with 1 week understanding Python. ਠੀਕ ਹੈ. Week 2, learn about data.
ਵੀਕ 3 ਲੁੱਕ ਫॉर ਨੈਟਵਰਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇਹ ਰਿਲੇਟਡ ਚੀਜ਼ਾਂ ਗੂਗਲ ਤੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋਣਗੀਆਂ ਗੂਗਲ ਤੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਮਾਈ ਟੀਮ ਇਜ਼ देयर ਐਟ ਟੀਚ ਲੈਬ ਵਿਲ ਗਾਈਡ ਯੂ ਵੀ ਵਿਲ if the interest matches will accept you in our internship program that Gurshan and Sravani were part of so do these things as a parent मैं दस्या की कर सकते हैं as a student you as a youngster you need to do it and just don't think make those mistakes take those steps do it learn a tool ਅੱਜ ਇੱਕ ਟੂਲ ਸਿੱਖਿਆ ਦੂਜਾ ਹਫਤੇ ਬਾਅਦ ਦੂਜਾ ਸਿੱਖੋ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 1 ਮਿੰਟ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਚੈਟ ਜੀਪੀਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਚੈਟ ਜੀਪੀਟੀ ਲਰਨ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਈਮੇਲਸ ਦਾ ਰਿਪਲਾਈ ਚੈਟ ਜੀਪੀਟੀ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਚੈਟ ਜੀਪੀਟੀ ਤੇ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਅਸੀਂ ਹੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਰਿਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਉਹ ਹਾਈ ਨੇਮ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਟਾਇਆ ਰਿਪਲੇਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਲੈਟ ਮੀ ਨੋ ਇਫ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਐਡ ਐਨੀਥਿੰਗ ਐਲਸ ਉਹ ਵੀ ਰਿਪਲੇਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਖੁਦ ਕਰਨੇ ਜਾਂ ਈਮੇਲਸ ਦਾ ਖੁਦ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਹੀ ਭੁੱਲ ਜਾਊਗਾ This is already happening. It's not that ki nahi hoga. This is already happening, and that's where software testing comes into picture. When we put the systems together, somebody needs to do the testing. Somebody needs to make sure jada system ase design kita, email respond karan wala, quotation wala, invoicing karan wala, billing karan wala, law office de vich document summarize karan wala. There will be mistakes. AI is not going to be perfect. Right? So ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵੀਆਂ ਜੌਬਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਨਵੇਂ ਟਾਈਪ ਦੇ ਸਕਿੱਲ ਹੋਗੇ ਯੂ ਐਜ਼ ਅ ਐਕਸਪਰਟ ਐਜ਼ ਅ ਹਿਊਮਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪ੍ਰੌਂਪਟ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਕਿ ਚੈਟ ਜੀਪੀਟੀ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਕਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਉੱਥੇ ਵੈਲਿਊ ਹੈ right so there are many ways in which ਮੈਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਹੀ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਕੋਲੀਗ ਬਟ ਆਲਸੋ ਗੁੱਡ ਫਰੈਂਡ ਕਹਿੰਦੇ ਬਲਜੀਤ ਆਪਾਂ ਨਾ lot of people are reaching out to me ki we need help in using those AI technologies in insurance sector in medical sector in different fields in real estate business you know what are the different tools I can use for my various business processes so we are looking into just like ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਫਿਸ ਡਿਬੇਟ ਕਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਹੋਵੇ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਡਾਕਟਰ ਬਲਜੀਤ ਬਹੁਤ ਵੰਡਰਫੁਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਯੰਗ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਗਾਇਜ਼ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜਸਮੀਨ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜੀ ਫਰੰਟ ਡੈਸਕ ਤੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੁਝ ਫ੍ਰੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈਗੇ ਆ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗਾਈਡੈਂਸ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀਆਂ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਜੀ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ ਫਿਰ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਵਿਸ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਦੇ ਰਹੋ ਰੈਡ FM ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ